Kari Remets, 14. detsember 2008. Siit hakkab tulema üks rada. Hüppetorn jääb sinna suunda. Liini alune suund. Raja ehitus käib. Ta rääst nii värisema ei hakka. Ta lõi nüüd folgi puru ja siis terva lenda. Terva olema kuskil seal. Ma läksin sinna pooda, et saadi kogu alla istama. Kivi võttis tera kaasa. Foldiga panen uue tera ka. See on... Tegelikult ka see matemateega. See on staadioni pikajala mäepoolne lõik. Lõik on täna tehtud rada. Talve sõidati. Kaks kohta sõtastõi. Aga on, kui siin ära vajutis, on jama tegelikult.